Ассаламу алейкум, бизин къумукъ халкъым. Хош гелдигиз барыгъыз да. Мен инг алда сизин бизин пачалыкъ Дагъыстан телерадиокомпания атындан етип гелеген Янгы йыл булан барыгъызны да гьакъ юрекден къутлайман. Янгы йылыгъыз сизин къутлу болсун. Янгы йылда бары да шатлыкълардан толуп, юрегигизге тутгъан муратларыгъызгъа етишмесин Аллагь насип этсин. Гьали сизин ихтиярыгъыздан бизин къумукъланы Янгы йылгъы очарын башлайбыз. Гьакъ юрекден барыгъызны да гелген Янгы йылыгъыз булан къутлайман. Сизге насип, сизге савлукъ, ожакъларыгъызгъа берекет. Эгер де бизин арабызда уьйленмеген, ожакъ къурмагъан жагьиллер бар буса, бу йылда къатты ожакъ да къуруп, насипли болуп яшама Аллагь насип этсин. Эгер де авлет етишмеген ожакъ бар буса, уланлы-къызлы болсун. Авруйгъанлар сав болсун, ярлылар бай болсун. 2010-нчу йылыгъыз къутлу болсун! Шу дюньяда не яхшылыкъ бар буса, я Аллагь, сизге барыгъызгъа да болсун. Берекет, парахатлыкъ, я Аллагь, дюньяда. Янгы йылыгъыз къутлу болсун. Гьар мурадыгъызгъа етип яшама Аллагь насип этсин. Аявлу ватандашлар, барыгъызны да гелеген Янгы йыл булан къутламагъа сюемен. Барыгъызгъа да, сизге савлукъ, бир-биревге яхшылыкъ ёрап, къошулуп юрюмеге яшавда сизге барыгъызгъа да ёрамагъа сюемен. Аявлу ёлдашлар, барыгъызны да Янгы йылыгъыз къутлу болсун. Барыгъызгъа да узакъ оьмюр, насип, савлукъ ёрайман. Гече ятсам, Мен башлап мени аявлу къумукъ халкъымны гьа юрекден къутлама сюемен геле турагъан 2013-нчю йыл булан. Шолагъа ёрама сюемен барына да узакъ оьмюр, къатты савлукъ, шатлыкъ, парахатлыкъ, бири-биринден сююнюп, къуванып, айрылмай яшамакъны. Аявлу къумукъ халкъым, биринчилей барыгъызны да сизин Янгы йыл булан къутлайман. Сёзюмню буса сизин къутлай туруп, къумукъ халкъым, азиз халкъым, намусгъа да, къылыкъгъа да уьйренемен сагъа къарап. Насиплимен этгенимден, болсам инни сизге ярап, деп башламагъа сюемен. Я Аллагь, янгы йылда сизге узакъ оьмюр, насип, савлукъ, йылдан-йыл шатлыкъда яшамагъа Аллагь насип этсин. Айтыгъыз, ёлдашлар, айтыгъыз. Багьасы насипни нечакъы? Багьасы насипни нечакъы болса да, насипли болугъуз, насипли. халкъым! Барыгъызны да биринчилей къутлайман гелеген Янгы йыл булан. Барыгъызгъа да уллу уьстюнлюклер ёрайман. Къаркъарагъызгъа савлукъ, ожакъыгъызгъа берекет ва парахатлыкъ бизин бютюн Россияда яшайгъан, бютюн уьлкеде яшайгъан жамиятгъа. Бугюн бизин райондан главаларыбыз гелип болмады, бираз къайгъылы саялы. Оланы атындан да, бары да Къарабудагъгерт районну жамиятыны атындан сизин къутлайман уллу гелеген Янгы йылыбыз булан. Ва бизин уланларыбызгъа, бизин къумукъ, гьакъыллы, гележегин ойлашагъан яшларыбызгъа не зат буса да бир фикри къоюп гетеген бизин ата-аналарыбызгъа савлукъ ёрайман. Азиз халкъым, къыз деп къоюп оьтмесен, сал уьстюме намусунгну алайым. Шо намусну эрлер йимик кютмесем, адамлыкъдан арыякъда къалайым. Байрамыгъыз къутлу болсун, аявлу халкъым. Сизин бир гюнюгюз минг болсун. Гьар гюнюгюз байрам йимик оьтсюн. Кёгюбюз ярыкъ, гюнюбюз шавлалы болсун. Я Аллагь, Янгы йылда барыгъызгъа да, бары да сиз оьзюгюз бошатагъан, сиз сюеген насиплеге етишмекни ёрайман. Да, биринчилей, баракалла, шу кюйде къуруп, чакъырып, къумукъ халкъны къутламагъа деп, шуну къуруп этгенлеге разиликни билдирмеге сюемен. Экинчилей, конечно, гелеген йыл бары да халкъгъа насип болсун яман амалларын къоюп, янгыдан яшамагъа. Бир-биревге ачув этмей, оч этмей, ишлеп, къумукъ халкъны, вообще оьзге халкъланы да огороту, топурагъы къысыр къалмасын. Шону чачып, зат этип, шондан гелим алагъан кюйде болсун. Адамлагъа ёрайман, ишде ишлеп, ишинден сююнюп, шо иши болгъан заманда шо ишини гьакъындан чыгъып, сарын айтып яшамагъа. Савлукъ болсун барыгъызгъа да, сав болугъуз. Янгы йылыбыз берекетли болсун. Гьар бир агьлю сююнюп яшасын. Биринден айыпларын, бир-бирине айыпларын гечип, бир-бирине рагьмулу къарап, арив рагьмулу гёз булан, сонг бизин авлакъларыбыз ашлыкъдан толсун, бавларыбыз емишлерден толсун. Бизин юреклерибиз гелеген йыл шатлыкъдан толсун. Бизин арабызда оьжетлик де, оьчлюк де, гюнчюлюк де, намартлыкъ да тайсын, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Аявлу ёлдашлар, мен савлукъ сакълав тармакъда ишлеймен. О саялы мени ёравум бир. Барыгъызгъа да къатты савлукъ, шат яшав, узакъ оьмюр. Эсиме геле, гелеген йыл шо якъгъа багъып дагъы да хыйлы абатлар аларсыз деп айтып. Аллагь рази болсун. Шунда бизин къумукъланы жыйып, шулай къумукъча биз бир-бирибизни гёрюп, къумукъча сёйлеп, бир-бирибиз булан, шулай бажарывлукъ баргъа, шулай бажарывлукъну сиз этгенге эсе кёп сав болугъуз. Гьалиги заманда къыйын тапмагъа, бир уллу юртну да, гиччи юртну да тап-таза къумукъча сёйлеп болагъан кюйде. Шону учун сизге кёп разилигимни билдиремен. Янгы йылда бизин къумукъ халкъгъа яхшылыкъ, савлукъ ёрайман. Арив байлыкъ булан яшамагъа насип ёрайман. Бизин халкъны арасында бирлик болсун. Бизин барыбызны арабызда тюзлюк болсун. Сав болугъуз барыгъыз да. Гьакъ юрекден мунда олтургъанлар, сизин барыгъызны да, узукъда бары да къумукъ халкъыбызны гьакъ юрекден къутлайман етип гелеген янгы йылыбыз булан. Йылдан йылгъа да эсенликде, аманлыкъда етишмеге Аллагь насип этсин.